Dipu rong sopialong karbiningkan kimia rong ajipen ketalon. Dilay along ingdeng cricket thom karbisengkan kimi ketalon. Cepar donron PDC ke klembang kachingnang. Kardom pini Adap Abirta ke thanabang pinili sami jilihan sepi non bertang ton pen ardrik tha. Anengkan wang ason thak thaksi pening le thota Karbiang Long Autonomous Council Art and Culture asai campaign patir piponsi Council Colony Mai Ahong Jai along Karbiningkan kimi talondun. Karbiningkan kimi katalon along adapor pioneer cap apor malom pencengsi hempu mukrang asong lunse timung pen anamalong hirjumihang. Ningkan suri hinira ingkoya parman karbi anglong araratum choklem chodam amo hemprek aparman kachesong ponalong thangnat ke bengki phan kabede jiaphan lapen monsam kedo kithir thep jiaphan karbi anglong autonomous council speaker longki timung lapen karbi anglong autonomous council PS Sanjeev Kumar Das ACS atumpen vothung pangjarpon. Laso Apit United Christian Forum Lokhimona Thorom Bhaktito Mathorom atumpen pen luntumo pensi karbi akhei choklem chodam amo aphan hirjumi hangpi. Dipu Municipal Board Chairman Rakro pen karju kethak ingkupidon. Laso karju pen kethak along atur kimi school atum chepahai ponsi tangka suri kithomra pharopho momento lapen nongnam alo chepalong ponsi kechengsi anong e chepalong don. Ingdeng hini along Don Bosco School atum tangka surin hini lapen momento nongnam alo lapen Mount Calvary School pen kethom angdeng chepaon dunsi tangka pharokrepo momento lapen nongnam alo chepalong dun. Laso api karbi traditional folk dance by Maiji Dimasa traditional dance Rengma traditional dance Kuki traditional dance Boro dance lapen Arta ningkan kep osomara tumpen lengpum sokjon kekan paklang ponsi karbi ningkan kimi ketalon pajut pon. Karbi jutang kang thor amai pen patir piponsi pini dilai lang aklamalong ingdeng cricket thom karbi ningkan kimi lapen klongklo athekar kitimai talon pon. Labangso asai kedeng along sai angdeng ateng pen adapor phai troxi malom pen KJKE maipu ke haitimung pen lama ingthur pon. Bangso api adapor phai sirkep malom pen ason kapathu pon long jiaphan hamphang klembang joyraj rongpi arideng pensi ingpu pon. Anarlo por phai hini malom rat amai pi kapaman pon along KJKE maipu ke haitimung pen kachari pon amai along Kachetong dun alhisar po aman pen Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Longki Timung Papangjang aluhi aman pen HMA Maipulun Sitimung Pendanglok Kiongdung atum nang chetong dun. Mai along kachetong dun aluhi HMA Maipulun Sitimung kaningja tengke. Somo kabyakhe agam ta tengke. Toklo kita ti ane akisi Garame Hero Pempu Nilai Tantang tu Mepu Tenggine Garame tu Ya Atomena Tongdun Adi Satu Kajawa News Desk Report Karbi Anglong Live. Arni Sivet ke padak pen puthat polis CRPF arideng banghini PDC ke klembang atum dokmoka langbangkro arong along kachingnang thu. People Democratic Council of Karbi Longri okchun pran asong atumaphan police pen armu okso atum kiri katarle basai kedeng to desang sipin asonsi thekdun long. Lapuson apor ahot kedamtang arkoi niphai ingkora thongkep arni jiorlo ahot banghini PDC ke klembang atum rat arideng chingnang chek aphi puthot arkoi niphai thongkep raisi arni dokmoka police atum banghini PDC ke klembang aphan risin pen nebing nang thu cheklo.
Kedamtang arkoni phai thongkep arni kaching nanglong check banghini PDCK claim bangatum kachiku birateng pensi arkoni phai thongkep raisi ajo porphai isi malongsi dokmoka police station kaparlo langbangkro along puthot banghini PDCK claim bangatum aphan police pen CRPF atum chelang pensi nepdam cheklo kaching nanglong check PDCK claim bangatum ke angjokpani police station kaparlo Chandra Athoyasor Armung Terang Ceparjan Kiling Terang Pen Dokmoka Asor Longkam Dera Ceparjan Mohen Phangcho Pusi Pangthek Banghini Angbong Pen Armung Terang Abangki PDCK Along Lance Corporal Arpusi Do Pusi Pangthek Alang Litomari Deng Pen Pulis Atum Pistol Ibong Amung Kereng Mupli Laben Magazine Ihom Longpon Alang litung banghini aphanta Dokmoka Police Station along 5/2020 alam hot pabonsi nonamat ke raikom sakhiatum karju pater dogaphan bikok langpusi biotalong don News Desk report Karbi Anglong live KSYC pen JSA pater pipon CP ni Jaipong along Karbi ningkan kimi katalon lapen laso along pachi tondun se Karbi Anglong Morning Star Football Club Academy jersey kangpu Thang ni phai isi Karbi ningkan kimi alir achampen kedeng donation thot si Jaipong along ta Karbi Student and Youth Council mate KSYC pen Jaipong Sports Association JSA atum cherap chetosi Jaipong pathua klamalong Karbi ningkan kimi talondon Bangso katalon along Jaipong Hawar Sarpi Sarpu Riso Ijang Lapen Aklim Ang Paratumta Chito Dunsi Karbi Akhe Jutang Jubat along Kedo Ason Kapathu Lapen Kilun Kekan Cepate Ponlo Apithu Rat Amaipi Kapado Ahut Alohi Sarpo Aman Pen JACAS Matejaka Samaipu Khorsing Teron Lapen Lo Than Bangatum Anparta Rong Asoratumta Chetong Don Ningkan kimi katalon along pacheton dunsi halapu Karbi Anglong Morning Star Football Club Academy a jersey setami kangpu padopon. Labangso a jersey Kamska Principal Digonto Teron arideng pensi ingpu ponlo. Akimang lake jasmet rong rup atokano kedolong kumane football anatu dugo katum puno ba ahem cholong junlong atum punoy ato kanu kedua jo tuman stame football na thu kang thur ponjiku akimang mensi ahawar tinta academy kang pupondo lake dak Jaipong ka isi academy lo di fulo amat prab jin pen ka Dinglong Morning Star Football Club methanga field ko lapen laso field long ke hadang masi boarding desi buku hadang masi residential doko alada masi Karbinglong to ano somau naman ketek nai naman pangrum si bang trokep hadaksi lo bachali ko hadaksi football bachali ko lasi dak Jaipong academy ben kitame nalitum kumane apia putum lapen usumar najong si football atu bachali ani kahang do pelote jethan pare pakano mo nalitum hala so war sai joine ji phanle bor ino to senili hin ten tuning rilo nalitum asumar Ciklo yon anong nam salary lakh hoben ke kom ke avi lakh hoben apat sai deji nasi football na thunta chali sele dangne thek se apolote football na thuno pin khelong ador ke so nai akhela ke pathuge nasi nang tum methang asuma gantala so bar sai kacho en dun pen chepalong huni phan bo ilote mawani si ke nang le tum lesana war sai longji Ningkan kimi katalon along ason kapathu kacepate lapen kilun kekan kacepate ke hai abang phubang phi atuma phanta nong e pajer ponsi arni kang samapor lunkan amalin kapadopen Jaipong along ingsamjin pen Karbi ningkan kimi kedeng ketalon pachun ponlo Sarjib Kathar Karbi Anglong live Pradhanmantri Bandhan Yojana promoting tribal enterprise sahin ben kedeng pon a scheme theman ar nijiri kendeng community hall along ingpu ponlo Bangso Bandhan Yojana scheme pen self help group chom thongke pen bang pharo hini sose abang phiatom phan parlo ponji
Bangsolong small scale industry apotak se KP Ponsi sarkar pen loan PG bonta ake joy kali ko an makeram lapuan si chitu chot nang ji pusi cherok tok amayalong kachetong donalohi atum pensi klardak pen than pachini ponlo. Mayalong project director Borsing Tiso IIE Horen Kumarnath project IC Jitu Borman coordinator Chandra Singh Rongphar Mohan Timung, Rajan Kro, Khonseng Inti, Lapen, Ke Ongdong Arat Anparta Self-Help Group Abang Thia Tumpen, Chitongdun. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Pini Adap Abirta ke lapuan sekang toniklo domi thakme kardom.